fell-awen. Nekk n Lwad Amiẓur, isem-iw Idrisi Ṭeyyeb, zedɣeɣ deg la cité, mmi-s n Ḥuriya, Muḥend Ameẓyan, nɛam, lɛahda lxamisa. Nɛam, kečč i tt-iččan armi d uqeṭmir ad tkemmleḍ. Ad votiɣ fell-ak ma temmut ula d nekki am Weld Ɛebbas. Ad kkaten deffir ur bɣan ara, l'opposition d zdat lqahwa. Ay, ma nekki nɛam, ad ternuḍ, ur k-ttamaḥ ara da, ad ing laxert. D acu i k-d-ifka Si Ɛebdelɛaziz? Ur yi-d-ifka azuḥ. Lfak bɣiɣ ad rnuɣ. Bniɣ-d leḥbas anda ara jemɛen. Daya leḥbas, ccarikat belɛet, bniɣ-d lǧameɛ, ixdem les autoroutes, 1200 melyar dular, yečča mmi-s n twamin. Amek ur tettwutiḍ ara fell-as? Nnum. Nnum d lmeḥna. Vive ccer. Fak ara ad rnuɣ. Ad k-butiɣ, teddreḍ neɣ temmuteḍ, fqaɣ. Acu d tidak tura yettmarcin akka? Contre. Asmi d-neffeɣ akken ur d-ffiɣen ara nuri. Tura ma d-ffɣeɣ akka ara d-ffɣeɣ, vive Dda Lɛaziz. Oui, a Sidi Lwali. Ṭṭamaɛt kra tura k-d-ifk Si Ɛebdelɛaziz, ma ṭṭamaɛt. Sliɣ ara. Ṭṭamaɛt k-d-ifk Dda Lɛaziz. Ṭṭamaɛt k-d-ifk. Ala, fiḥel. Atan ixdem-aɣ leḥbas anda ara nejmeɛ. Ad t-ɛawneɣ ad yesɛu, mazal d aẓawali meskin, lǧameɛ ur ifuk ara, tajmaɛ akken. Sbiṭar ur yesɛi ara. Wa, sbiṭar ur yesɛi ara, fiḥel. Da yekkat tisigna tiglal butik. A Dda Lɛaziz, ma teṣṣalt-iyi. Deffir ikajiwen. Deffir ikajiwen, voilà. Rxis. Kečč rxis, kečč tettwaliḍ deg vente de glace. Vive Leqbayel. Vive Imaziɣen. Vive jeddi imut deg lgirra. Rxis. Naṭer. Nɛam, bac ad iɛlem les comptes.